na ma rẹn o. Osa ne u ghẹ gu mwẹ bi kẹlẹbẹ o. Ikẹlẹbẹ ghi ma ọmọ. A gha ye usẹ na sẹ lele ọmọ o. Ọ ma ke na rhie ọmọ. Ọmọ ghi re, ma rhie ama ẹre. Ọ rhie ọmwa mu ma yi yọ na rre. Wẹ ghi kọka ne u ya rrọọ ẹre. U ghi kogi ne u ya rrọọ ọka. U gha ke ne ọ ma te u gha rrọọ ẹre o. U gha ọghe ta te u gha. Evba kọrọ vbe ne agbọn. Evba kọrọ u gha ke ne ọ ma te u gha rrọọ ẹre o. U gha ọghe ta te u gha. Uwe, gie, uwe wa kede. Odọ, odọ, odọ ne uwẹ kede ni ẹnẹ ni. Odọ. Uwe, wa ghẹ wẹ. Vbene I ye wẹ na, la owa. Imade! Imade! Ma! Made! Ma! Wa ye ovbi ke ladian vbe owa. Wa ye ovbi ke ladian vbe ẹguae na. I ma ghe ne ivbi ya kpa ye owa rre. U ma ghe ne ivbi ya kpa ye ẹguae na rre. Ẹo. U mwẹ kue ma wẹ. Ke ẹdẹ ne na kpa, I ma ho na miẹn wẹ ivbi ladian vbe ẹguae na rre vbene u ma na lele ẹe. Ya kha ẹe. Irẹn emwi ne u ta, wẹ ke ẹdẹ na na kpa, keke ne uvbi a ye ne iran lele ẹe. La, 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 la. Imade, I rẹn vbe avbe enogie eva ne ọ mu wẹ ban, vbe ọ sunu? Wa la nọ sẹ vbe ẹghẹ mwẹ o. Egbe wọọ mwẹ, ovbi ne ọ ma ma ni ne iran mudia ni, ne ọ ye mitẹmitẹ ni. Avbe enogie gu mwẹ gu da wẹ I ma lele ẹe kpa ye owa rre, ọ khian kpa ye ẹguae rre. Ẹn, sokpan ẹre ọnii ima do ru vbe ẹguae na. Deghẹ ovbi enogie khian kpa ye owa rre, ọ ma wa khẹke wẹ ke ugba kẹghẹ ne ovbi enogie khian ya kpa ye owa rre, ima khian wa ya lele ẹe khian. Nọ mwẹ, Ọ gualọ ọmwa ne ọ lele ẹre, ọ lele ẹre. Ọ ya gualọ ọmwa vbe imẹ. Ọ ma, irẹn emwi a ru. Imade, wa ho ne u na vbe ọrọ wẹ khọe. I na mwẹ ruẹn gie egbe. A gha kha rrie owa ọyẹn ma. Ẹghẹ ọvbokhan na ghẹ ivbi igho mwẹ. Vbe a biẹ ọre vbe ẹguae na, ẹ te ima hia ghọghọ sẹ ọyẹn mwẹ. Olosẹ ẹre na, a na wa sẹ udu vbe wa miẹn ọre na ghi ye na. Ẹ na wẹ, I na mwẹ ruẹn gie egbe na ku. Levba sẹ evba, ẹdẹ wẹ ọbo rre owa wẹ ọbo khian. A i mwẹ ọnrẹn ba vbe. Ẹdẹ ne I na ye ne ọ su, a na gualọ. Vbe a i mwẹ ọnrẹn ba vbe. Ẹdẹ ọ na miẹn wẹ ẹvbo si ghe ra, emwi na ye ne ọ ma te yọ sẹ. Vbe ọ ye emwi rriọ gie mwa, emwi rriọ mẹ a gu wẹ sẹ, ẹnọ wẹ, ẹnọ ọmọ na ye na ye. Ẹvbo na do tie wẹ. Ọ do ghẹ. Yo gbe ma nọ fi ẹdẹ ẹre. Ọ ke ma nọ, a vbe nẹ, ya nẹ mẹ wẹ, ẹvbo wa bọ nọ, emwi na wo vbe te sẹ na sọ yo, ọ ku ma kọ. Ẹ na fẹ mẹ vbe a fo nọ. Aye mo, na ma, ẹ ma sẹ ba vbe mo ya. Emwi a su, ọ ku ma kọ, a na ya ye ko. A su, ma ye ko ro, ogie mwa. Ọ ma gbe ma mẹ sotọ ye ye. A sotọ na ti mwẹ sukpa. Ku ma kọ, nọ ku gẹ, ku gẹ ga kọ. Ọ wẹ ọmọ na ta ya yi. Ne ya fẹ na, a wu ọmọ ni, gbe na ra ọmọ na, ọ ya ku ma kọ. A kọ kọ mẹ, mẹ, mẹ o. Mẹ ni ta ya jọ gbe. Kira vbe ovbe da. Ọnise. Ya. Okay. Ẹki. Ọgbẹ vbe a guẹ. Ẹki a guẹ. Madi. Noa. Agbe. Ọmwa rhọkpa ma gbe. Wa ku ugho ẹdẹ. Ibiẹka eso ni gha ku uhunmwu ẹvbo dọ. Iran na wa miẹn na wa giẹ, ọ viẹ yi. Ana, awa ni. Ibiẹka ni ku ugho ẹre, iran na wa miẹn kie na. Uwẹ, ibo ẹre ghe ye viẹ. Ọkpẹn ni ke bu ẹse, ọ ma wan, ọnise, ọnise, ọ ma wan. Wẹ a ru, ya wẹ ne ya bọ, ma. Ama wẹ ne ya ma. Wa tọ kpọnmwẹ ogie mwa. Ẹmwẹ ovbi ima ghẹ ẹki. Vbene I ya ru kan ẹdẹgbe, ka gu mwẹ ma rẹn sẹ yeye. I keghi zẹ okpataki ne ọ kan ẹmwẹ ọnrẹn, ọna ya wẹ gu mwẹ a dee ma ne ọ zẹ okan rẹn. Ọ khuẹ gẹdẹgbẹ. Eni zẹ kan ẹre nọ wẹ, vbene ọ rhie na ghẹ ẹki na nia, ma ya rẹn fẹ wẹ ghẹ egbe ma sẹtin fi. Vbene ẹmwata, okpia ọkpa rrọọ ne ọ khian mu ye owa na zẹ evba mwẹ. Ẹrọ. Ọ lọghọ. Ẹrọ. Mẹ keghi ru sẹrriọ wẹ, iran wẹ wẹ ne ogie mwa ni wẹ gualọ emwa avbe emwa ni si okpo si oru, ne iran si ẹlẹ ẹvbo, ne iran khama ivbi ẹvbo wẹ, igbama ne rre ẹvbo wẹ, ghẹ wẹ ne ogie mwa khare wẹ, okpia Wẹ ra rrọọ, ọ sẹtin rhie uwẹ, wa ke zẹ vba mwẹ, wẹ wẹ ne ọ gie mwa khare wẹ, wa wẹ aro na ye eva mu ọkpọkpa ne okpia ni, kevbe wẹ, igho si igho mu gie ba ẹre nẹ, sokpan ne ọ kha wẹ, iran rhie uwẹ vbe ima ke ye owa. Kene wa sẹ ogie mwa. Ah! Ọni wa ru kan, ya vbe bu ra dee. Wẹ ghẹ gha gele vbọ na ghẹ a gha miẹn ra? Vbọ sẹ ne iran miẹn otọ rẹ? Okpia nọ rre agbọn na kha wẹ, ogie mwa wẹ, wa wẹ na ye eva mu nẹ, gba ne iran kha wẹ rẹn ku yọ, ne ku khian rre nẹ. Ẹrọ. Ẹrọ. Ẹfe ikpọ ya fe ẹkpọ kua. Ẹ, ne okhuo na miẹn wẹ, ọ kha wẹ, a rhie ima iwa dẹ, ẹ, gba wọ, ne ọ ya gbọ wa rre wa vberriọ. Ẹ, mẹ miẹn ogie mwa. Vbe ọrọre wẹ, Adesusu ọkpa rre, kha wẹ iran rrie, a fian ẹvbo eva, a mu nẹ, a wa ẹvbo eva mu nẹ. A mu igho ne ọ wa mu ba ẹre nẹ. Ya. Su igho ne ọ wa. A ku ẹre ọgiẹgiẹ. Vbene emwi a fẹ, ọ vbe a kore kore nẹ wẹ ovbi ima ghẹ kighe ọ rhie owa ọdọ o. Ẹ, ba vbe a ghọghọ, ne ọ ghẹ gbọn wẹ a rre emwa. Tawa, tawa, ta je ne ma de yọ. Wẹ sẹ vbe iro na. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Wẹ sẹ vbe iro na. Ogie mwa tọ kpẹ. Kọ. Oya. Ghẹ. Ọmọ ogie ne khian do. Ilọkhua. Ne khian do. Egbe ne ka vbe do yi. Usẹ ke eva ne ọ di. Khian do ki na. Ma họn. Vbene u ka vbe ya isi ru lẹ vbe odẹ yi, ẹ i re uwa lele ru na nẹ. Ke da do ghẹ ya rẹn wẹẹ, ogie ne I ya ro ni rhie oyibo ladian, vbe khian vbe do na, zẹ vbene I ka vbe ru odẹ yi, ne I hia mu egbe ne iran gha dee. Ivbi iran ne I hia la odẹ, ne iran gha dee vbe usi ekeva ne ọ dee. Uhunmwu ra? Irẹn mwẹ ne u khare, ogie mwa tọ kpẹre. Ne iran gha miẹn ivbi iran, avbe Adesusu wẹ i kha. Ivbi Aleke ni rro re, deghẹ iran vbe ro na, wẹ iran sughe. Ehia ka vẹ rre deghẹ, ehia sẹtin ye vbe rre. Rhunmwuda ogie na khian do omi, ne ọkhuọkhua khian gha nọ. Uhunmwu ra? Ogie mwa tọ kpẹre, irẹn mwẹ ne u khare. Uru ne u ya gie ẹvbo ẹn, sẹ ke eva ne ọ deghẹ ẹre, ghẹ ba ẹki. Khama iran wẹ I da do ghẹ khama ovbi ẹre ne okpia wẹ ugie ne a khian do na, alughan ne ọ khian gha rrọọ nẹ, ne a ka ru deghẹ ẹre ọ vbe wẹ. Dede ya gha ya rre, ne ọ khọmwẹ obọ ghi yan ẹkẹga vbọ, wẹ iran rrie ovbi mwẹ, otọ rrọọ ne iran mu nẹ, ne ọkhuọkhua, otọ rrọọ khua. Ma họn. Irẹn mwẹ ne u khare, ogie mwa. Ugbe khian fi, eke ne ugbe ni sẹ, evba ni ọ khian vbe yan otọ sẹ. Uhunmwu ra? Irẹn mwẹ ne u khare, ogie mwa tọ kpẹre. Ọ gha vbe mu otọ na nẹ, vbe ọmọ vberriọ, a wa vbe bọe. Ẹguae gha bu owa ye otọ nii, ne irẹn vbe uvbi gha ghi kpa gha rrie, vbe ọ ra sẹ ẹghẹ. Ma họn. Irẹn mwẹ ne u khare, ogie mwa, wa tọ kpẹre. Emwi bu ne ọ lele o, ẹ wa otọ ni ọkpa, oja khian ghi rrie iran vbe ẹdagbọn. Ma họn. Ogie mwa tọ kpẹre. Wẹ da do ghẹ gu ovbi ẹre guan vberriọ, ehia gha dee, ne a miẹn ne ọ rhie ẹre vbọ. Ma họn. Ogie mwa tọ kpẹre, irẹn mwẹ ne u khare. U wa khian. A miẹn gha sobọ. Evba rhulẹ rre o. Ọghọmwa vbe odaro. Ẹdẹ na tie ẹbọ, ẹbọ ọghọmwa. Wa kakabọ wa kpọnmwẹ. Irẹn na tie Enikaro ma, ọ ma ya mẹ ekhọe ne ọ rre ma. Ma miẹn igho ye egbe ma nẹ. Irẹn na tie vbe nodẹ o. Doghe ọse ba gha o. Ẹ wẹ ne ogie ẹvbo ima na, ne iran ru, iran ru wẹ ne irẹn na mwẹ igho, ne irẹn na ne ogie ẹvbo na, iran te gba gbe ovbi irẹn ne okhuo, ne okpia kpa gbe ẹvbo na. Mẹ ma gha ru wẹ vbe sotọ. Wẹ ma emwi ne ọ sunu. Enogie, irẹn ọghe igho ọre emwi ya. Egbe wa gbọn mwẹ o. Ọ gha khọn rẹn ne ọ mu igho ya nọ mwẹ. Irẹn ya sẹ ẹguae ghẹ ni, ne ọ mu otọ ẹvbo na ya, ne ọ mu ne imẹ, vbene imẹ wa sẹ na. Ọwọ wẹ ni do rhie ovbi irẹn ni rhie, ya ya. Wẹ kpọlọ gbe, wẹ te gbu wẹ, wẹ kpọlọ gbe, a gha wẹ ne a ya zẹ ẹse ne ẹbẹ wẹ ima na. Emiẹn, emiẹn wẹ kpọlọ gbe, wẹ tọ gu wẹ. Ọni, uwẹ ghi yọ ni kha wẹ, a o ma gba ni mẹ a. Ẹ ri ya ta obọ ni wẹ ghe, sokpan, egbe ma rran ẹse ba wẹ vberriọ. Wa rhie ọkhọ, wa vbe suẹn. Wa vbe suẹn. Ẹ, wẹ wa ta fo, ẹ nu wẹ na do a lu gbin ha. Ni go gha kọ yu ọnu. A vbe gba ni mẹ sa wẹ. Ọmọ bi ọkpa khian. Ẹ, wẹ ọmọ bi ni, mẹ ma ọmọ bi. Ẹ, ya vbe sẹ, wẹ, wa tie wa. Ukọ, u ghe na tie mwẹ. Imade, mẹ ọ tie wẹ. Vbọzẹ ne u na tie mwẹ? Uwẹ nẹ mẹ vbe imẹ a tie wẹ ba. Lare ne I khama wẹ. Ẹ o, wa ro mwẹ dẹghe emwi ne ọ sunu vbe ẹguae na. Vbọ na mobọ miẹn wẹ avbe ogie emwa na gie wọn uwẹ ne uwa lele uvbi khian, eke ne ọ rhirhi la, vbọ na dobọ miẹn wẹ u lele khian. Ukọ, u ghi tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ I lele irẹn khian vbe ẹguae na eke ne I rhirhi la. Ẹmwẹ ne I khin ne uwẹ ta ladian vbe unu ẹn na. Lare ne I khama wẹ, gie na okaro, gie aro okiekie. Emwi rhọkpa na sunu da ovbi vbe ẹguae na, wa miẹn emwi a wẹ ẹre, ọ ye. Mẹ mẹ vbe ọhẹn hẹrẹ ba na ekpomọ ọkpa nọ ke ẹmwẹ mwẹ na. Mẹ mẹ nọ ghi ma de vbe uwẹ na, uvbi vbe edian, uvbi vbe edian. Ẹ, ekeke ne ivbi rẹ khian lele la. Nene uvbi akpe wa miẹn wẹ enogie gualọ ọmọ ne ọ rhie uvbi, wa rhie uvbi ya zẹ wa mwẹ vbe owa. Egbe mẹ ke na khin ma de, eke na okaro, ke gha okiekie, ọ leghe obọ ye ọmwa o. Wa miẹn ru, na wa gu egbe ọghọ mwẹ o. Imade, Imade, Imade. Ẹ ya gbọ tie mwẹ ba. Ya wa gbọn re, dọmwa ni wa be vbe ikughe ne ọ ye ọna lọghọ mwẹ na. Ọmọ, ọmọ ne ogie, ọ khama ne I ya yo, a ya mwẹ ẹre, a ya rre khian ikẹlẹbẹ. Ọmọ ne I ya hio, ọmọ ne I ya ghagha. Gha nọ ọghe ọmwa ni ne ọ ghi a sikẹ ọre, a wẹ te ọ ghi a gu ẹko vbene ọ ye na, ne a ya te ọ vbe adẹ sisu vbe ne ikpia. Vbe ọ ya gie iran hẹ vbe ena ya ne irẹn ye na. Ighẹ ọmọ ọkpa sẹ ovbi. Ah. Orhiọn ugbọghọ mwẹ, ughegbe ne I ya dẹghe. Orhiọn mwẹ, erha ima vbe rẹn te ka ye. I ghi miẹn wẹ vbe otọ, I ghi miẹn wẹ vbe ukhunmwu. Erriọ, u zẹdẹ vbe a ladian vbe uwu ẹguae vbe do a miẹn mwẹ. Ẹo, lare, de emwi ne uwẹ ghi mu aro lẹ ba na, de emwi ne uwẹ ghi mu ọnrẹn yi na, de emwi ne ọ na rẹn ikẹlẹbẹ na. But vberriọ, ọ ya tama iye vbe ẹguae ba ẹmwẹ ye. Ọ gha danmwẹ vbe ẹvbo na, ọ danmwẹ, I wa gbe ẹre ua. Vbe ya miẹn wẹ vbe akhuẹ, rrie owa. Mudia ni, ya miẹn wẹ vbe akhuẹ, ọ ya miẹn wẹ vbe akhuẹ, a miẹn egbe vbe akhuẹ. Vbe unu na, ghe, ovbi Enogie na ya gbe ẹre ua vbe ẹvbo na, ne ọ ye ne ima eso ya gbe ẹre ua, ya gbe ovbi Enogie na. Wẹ la owa ke dee? Ikeke ne u gie mwẹ dee. Ke ne I gie wẹ re. De ọvbokhan okpia ne iran wẹ iran gba miẹn uwa eva? Ọse mwẹ nọ. Ọse wẹ nọ. Ọse wẹ nọ uwa eva na gba mu unu soso egbe unu. Ẹ? Ma, I i miẹn ẹghẹ wẹ banbanna, ẹghẹ a sẹ, I ra miẹn ẹghẹ wẹ. Ẹ gẹgẹ la ọta vberriọ. Wala, wẹ mobọ wu uvbi, wẹ wu uvbi. Igbọvọ mẹ te mẹ ya re, ọvbokhan wẹ ye khian. Gbogbo ẹsẹ ne ọ zigba khian vbe ẹguae na, usẹ. Ọ ma wa khẹke ne agbọn ya ye na ovbi ẹre, ovbi ẹre ni nẹ enikaro fi iyeke egbe. Ọ ma Wala, wẹ i ruẹ na. Wẹ wẹ kunu, a fi obọ yẹ ke odọ nọ. Saikuẹn, igba eso kọkọ. Wẹ wẹ kunu, a fi obọ yẹ ke odọ nọ, oke ma gha tọ kpẹre. Ohẹn, ogie mwa. Ẹmwẹ vbene ẹguae ghi ye. Enu ke ne ọ gha ye. I ka vbe tie ruẹ rrie ẹguae na dede. Uvbi, ẹ i vbene ọ ye na ọ ye kẹghe a dee. Hẹn? Ne uwẹ evba gha khian ẹmwẹ hẹ, ẹghẹ ne I ka tie ruẹ, na khama mwẹ, wẹ ghi ghẹ enikaro ma he guẹ guan. Vbene emwi ya ghi ye na, I rre ọvbokhan vbe ẹguae hiehie. Iwinwin isi, ẹmwẹ ne isi ku. Ore kalokalo, ẹre na khin. Otiọkpa ma gbe mwẹ, ọ ghi to. Ogie mwa, enikaro wa gu mwẹ guan, ukpẹdin yọn nọ. Ha? Uwẹ, hin o. Iya. Ogie mwa tọ kpẹre. I gha tọ vbe Iyabata, Eita. Ne I ya okherua. Lare, ne u de ikẹlẹbẹ ni, egba khian ọghe imẹ ne ima wẹ egba wa kin egbe, a miẹn arrọọ ọnii a fi ima wa gbalẹ egbe, I ghi miẹn ọẹn ya ru. Ẹdẹ ne a dekun ikẹlẹbẹ ni vbe odẹ, ikpakpa ni a gbe ẹre, ya i gbe ekpa ni, ẹdẹ ne ọ khian miẹn agbọn sẹ. Ẹdẹrriọ. Vbe ọ na ta na? A? Wa gbe ovbi enogie wa. Ghẹ, ọnii gha re emwa ma wẹ. I rrọọ, wẹ mwẹ ne I ta na. Eo, lare, de emwi ne uwẹ ye wẹ ne imẹ ru na? Ebun wẹ guan. Inu mẹ ke na mu ọda eke, ni winna egbe mẹ ke na muẹn. Ebun wẹ guan. Enu wẹ wu wa gbe ukpọmọkpa ne enogie mwẹ wa. Ghe emwi na wa o. Wẹ mudia egbe kan wẹ gbe. De ne ọ ye kpọ, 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 uwẹ na. A mudia khọe. Wẹ mwẹ ne I ta, a mudia khọe, a ya gba khọe. Ọ wa de ni, vbene a ya deghe ni, a wa dekun, a wa mu biẹ eha ne ọ wa tọn, wa wan igho wa o. Ne ọ rẹn wẹ, ẹvbo ne egbe ya tọlọ, wa ya tọlọ. Ubiẹ a kẹkẹ. Ya, de emwi ọvbehe ne uwa te ru? Ubiẹ a kẹkẹ. De emwi ọvbehe ne uwa te ru? Ghe, ọ gha mwẹ emwi ọvbehe ne uwa ru. Ọtẹn mwẹ, ka mwẹ emwi vbọ, I rrọọ. Wẹ emwi ne I tama wẹ na, I rrọọ, I rrie owa. Ẹni mẹ gba obisẹn, ne uwẹ gba obisẹn. U lele mwẹ dia. Ghẹ, vbene uwa ko wa rrie owa na lele mwẹ. Ne esu ẹvbo ya ke emwi dan ye orhiọn. A ye khama wẹ, wẹ ghi ma khama wẹ, rhunmwuda wẹ, ohun a si adẹn, adẹn a si ohun, lele mwẹ rre nian. Ma de vbe sunu, wa gualọ. Wa la, u miẹn ẹki? Ẹki. Ee, I miẹn vbe ọ ladian ba. Ọ ma kpẹgbe. Ẹo, ọ ma kpẹgbe na. Iwo. Ẹki! Ọ sunu. Ẹki, iwo! Ẹki! Ọ mobọ lọghọ ẹki na, kugba keghe ọ wa ya zozo yin ẹguae na rre, vbene ọ na rẹn ghi kẹlẹbẹ yẹn hin. Emwa na ladian, emwa okhian na rre. I mudia khọe. Ohan mwẹ ki mẹ nẹ, mẹ ma ya yi igho gha yi le emwa na rre. Wẹ ma wẹ vbenian na ma te mudia kherhe, ọ le emwa na rre nẹ. Iran gualọ evbare. Ẹ wo, evbare iran ya tie ẹbọ. Deghẹ ne a ya kpa ye owa rre ba. Urhu mwẹ na. Ye ni khama. Ọvbokhan okhuo ni, vbene ima na mu biẹ eha ni kha wẹ ya mu yọ yọ nẹ, I gberra ẹmwẹ. A do rhie owa wẹ gha khin. Ẹ, unu wẹ wa ta vbe uwẹ na, wẹ a guan vbe na nẹ, te iran rhie mẹ, ma mẹ. Ya. Wa, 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 o. Mẹ wẹ tọji vbe dana, u mẹ vbe. Wa, o wurri. U mẹ vbe. U gba ba. Ah, I ku wa la wa, u gba. Wa gua rre bọ kan vbe gha. I gba, I gba kua. I gba kua. Ẹni yo tọ. Wo jẹ ọgọ mọ nọ. Ya mu egbe otọ, mu egbe otọ. Wẹ. I gba kua. Obìnrin àdèrò àwọ̀. Ọni ojú ọwọ́ ẹ̀fọ́. Anayi. Anayi. Dọmọ nukun. Wa si aye. Sọmi aye, sọmi aye. I ni ọmọ nọ hin. Gẹgẹ mama si aye, de emwi ne uwa sẹtin ru. Emwi ne ọ khua ghi degbe uwa. Ah! Ọ wẹ emwi ne ọ khua degbe uwa. Ọ degbe. Ọ degbe mẹ. Valerie, Ambe. Okay. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wa gbe o. Wẹ sẹ. Wa gbe. Ẹ ma lo wa. Uzua. Iyo. Kini wa ta? Ọvbokhan okpia ni mẹ miẹn vbe ẹvbo na dee. Wẹ kue kan okpia ni vbe ẹvbo na. U rhie ọkhọ ya. U zuọ. I ma do wọn. U rhie ya. U rhie ọkhọ. Wọ u mọ gbọ ya. Nu da, u vbe ta wọ gbe mẹ. Nu do wẹ. Ọ na wa fian ne wa yin otọ rre. Ina ye vbene ọ ghe bọka, wo dukun. Ne ọ ghi wa da mwẹ sẹ. Ọ ni wo bi dan gbe yo mwẹ họ ni. I ma yayi wẹ ukpe eva obọ obalọ na fo. Ọvbokhan ni vbọ, ọvbokhan ni vbọ, I ma rẹn wẹ ukọ lele ẹre, I ma rẹn nian. Ya, wẹ ma rẹn wẹ rẹn ra. Ma wẹ degbe gban nọ, igba wẹ nene a rhie agbọn sẹ. Ọ sẹ dẹ ọ khin mwẹ. Ẹ, mọ ro vbiẹ, mọ, ẹ, ya ro vbiẹ ne ọ gbo ẹ nian, mọ ma gbo. Iru, ne iran ka wa gbo khin mẹ, wa ne wẹ ke wẹ, ọ sẹ dẹ ọ khin mwẹ. Ẹ mẹ wẹ, ne I si gha khin kẹ vbe gbọ ẹre ne ọ khin wa gbọ ẹre. Ya wa rrie. Mudia khọ mwẹ, ẹ ti kpa ide. I ke ya ziga iguẹ, ọ mwẹ ọfiotọ ne erha mwẹ wa da gbe, ma wa ka ẹre wa ya ka wa ni, ne I mu gba ẹre, ne u ya mu gba ẹre, ne u rhie ihu wa agbọn, wa rhie ọkhọ ẹre. Erriọ ẹmwẹ wo bajẹ, ẹmwẹ wẹ lọghọ. Ya gbe obidan wa o. Ne ọ gbe obidan, u ma sa ọta vberriọ ni. Wẹ mudia ẹmwẹ wẹ lọghọ gbe tẹmwẹ ha. Sanpẹtẹ. Vbene I ka wa ghi khare na. Ogie mwa tọ kpẹre. Enikaro egbe gha rran uvbi. Sokpan, ẹdẹ ne okpia gha rre do ni ebo ye ẹmwẹ, ẹdẹrriọ egbe khan rran ẹn. Orọnmwẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Mẹ vbe uwẹ rẹn wẹẹ, adesusu ni rrọọ ne ọ rre do ni obọ ye ọmwa vbe uvbi ne ọ kha ra mwẹ. Ọ gha re ogie do gie mwẹ re, ohẹn, ẹ ra ye mwẹ. Ne u ẹdẹdẹ suẹn gha gie mwẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Uhunmwu ne enikaro gie, ẹ i ta. Ogie mwa tọ kpẹre. Emwi o! Emwi o! Emwi o! Emwi o! Emwi o! Ovbi gele vbe do rhunmwuda ọdọ. Nẹmwẹ. Vbene I na miẹn na wẹẹ, ọvbokhan ẹre wẹẹ, ẹdẹ ne okpia gha khama ovbi ima wẹẹ, rẹn wu ẹmwẹ. Ẹdẹrriọ nii, wẹ khian rrie ẹre. Ẹdẹrriọ nii wẹẹ, egbe gha re. Ọ te ye mwẹ, wẹ ne u tie ye ogie igho ẹn. Wẹ ba, Osanobua wa yi ke dọlọ asọn. Emwi hia do fiofio ne ọ ma. Obọ mwẹ ne Imose, agbọn ne u Igho mwẹ wa rrie ọkpa. Ẹmwẹ ne u ta na, ẹ i tama te gba, sokpan a wa do do egbe ugie vberriọ, ọ gha ugie ne ukpo gie ẹn, ne ukpo gie ẹn. Vbe a ghi a do egbe ẹki vberriọ hẹ? Nẹmwẹ. Ọ ma de emwi rhia, ọ ma de emwi rhia. Egbe eban na ne u khian tie ye ọna, ọ wa do fiọfiọ, emwi ya yi do de yọ vbene ọ ma. Eh? Osanobua do zẹ orhu ne egbe, enikaro zẹ orhu ne ima gbe. Iran mwẹ ne ọ ta, sokpan a gha ye ọviẹn ye ọmọ, ẹ i re ẹdẹ ọkpa. Ne ọ wẹ na la ọkpa na vbiẹ. Emwi ne a wa ru vbe ẹvbo na, ima i wẹ a wa kpa vbe ẹvbo na rre. Ima rrie ẹvbo vbe, iran ma kpẹgbe ne vbe ẹvbo na. De ẹvbo vbe ne uwẹ nọ? De ẹvbo vbe ne uwẹ rẹn ne uwẹ rrie? Mẹ ma rrie ẹvbo ne ọ diakọ, ọ ghi ma na ẹvbo na na ma vbe rẹn ma. A ya winna, odọ ni ma vbe winna nẹ, a do a winna igho. A do. Ọna okpia na. Okpia ne ọ di ima ye ẹdẹ ne ima te gbe ọvbokhan uvbi ni, ne ọ gbuẹ ni nian. Ne ọ gbuẹ ni. Gẹre, ẹyẹn nọ. Yẹn nọ, yẹn nọ, yẹn nọ. Yẹn nọ. Ẹvbo ima na, mudia ni ẹvbo ima na, ẹvbo ima na, ẹyẹn ye mama na rẹn. Ne ọ gbuẹ ni, ne ọ gbuẹ ni zẹdẹ. Gẹre nian. Mudia, mudia ni, ẹvbo ima na, ẹyẹn ye mama na rẹn. Do wa nọ ye vbe ẹvbo na. I ma rẹn o. Wẹ emwi ne ọ sunu ẹre, ya wa lele, ne a ya eke ne ọ dia. Ke lele. Vbe a ta na, u wa khian wa lele. A lele ne ọ ma de emwi ne ọ wu ima vbe ẹdẹ. Emwi ne ọ ru ẹre, ẹrerre ẹmwẹ yan ne ọ ya mu ye, iyo. Wa kpa sẹ vbe vberriọ ni. Ẹo, ẹ ti a kpa, I de ya kọlọ ebe guẹ. Ne u ya khu ẹmwẹ, mudia. Ọmwa na wa lele, wẹ mudia, ẹmwẹ ọ mu ẹgbẹ, wẹ vbe okpia. Wẹ mu lele. Yo. Wẹ mu lele je. Ẹki, uki eva a de ma ke rrie emwa na, ima obọ do ru emwa na. Mẹ wẹ va mu vberriọ ni, mẹ wẹ va mu. Oh, uwẹ unu emwi ne ima do ru emwa na, ọ sẹ na lele mwẹ rre. Eh? Ẹki, ẹ i re ọta ne ọmwa ta o, ẹ i re ọta ne ọmwa ta. Ẹ na okaro, okiekie a rre egbe lele wẹ a die emwa na. Ọ ma vberriọ, ẹ i dẹ. Ọ gba vbe ma vberriọ nẹ, ye lele mwẹ. Ya rrie owa. A rrie owa. A kan wẹ. Ẹki, ya rrie owa, ya kpasẹ wẹ a rre o. A fia. Wo guọnọ khian vbe uwu a na. Ẹki, ya rrie owa. A gbe obọ ru a o. Wo gualọ na yi. Ọnii, ọ ma tama ruẹ emwi ne ọ khian ya ru vbe evba? Ọ ma tama mwẹ o, ọnii ọkpa vbe ta, ọ wẹ ne I ghẹ lele irẹn khian. Ẹmwata. Ọnii, ọ mwẹ emwi ne ọ rre ekhọe, ọ mwẹ emwi ne ọ khian ya ru evba. Emwi ghi rrọọ ekhọe o, ọ mwẹ emwi ne ọ khian ya ru evba o, ọ mwẹ emwi ne ọ mu o, ọ ma ka mẹ ne I ma dee. Sokpan ọkpa nọ, iye a nọ mwẹ, I vbe khama iye wẹ ne I lele irẹn khian. Ọ vbe gba ma bẹghe rriọ owa. Ẹki. Mudia wa, mudia, I mu ẹmwẹ na, I mu, I mu. I ghi mu ẹre na. Ọkpa ọre nọ. I mudia khẹ wẹ. Ọ mudia khẹ mẹ. Odẹ vbo? I wẹ ne I do kpọnmwẹ wẹ, ẹse ne u mẹ vbe ẹdẹrriọ. Ọnii ọre ọ ye uwẹ mudia lele akogho-ghan khẹ ẹmwẹ ne u miẹn na miẹn mwẹ ne u do kpọnmwẹ. Ẹ nian, ọnii rhie ma wẹ u bẹghe mwẹ kẹghẹ ya dee. Wa dẹghe mwẹ. I dẹghe wẹ. Ee, u ma ladian lẹ wa ghe mwẹ. Wa dakhin. Ọ ma, emẹ ni. Ẹ, mudia nẹ. I wẹ ne I do kpọnmwẹ wẹ, ẹse ne u mẹ vbe ẹdẹrriọ. Vbene u ya gbe avbe igbama ni, u na wa rhie ẹre ni le, u na wa. Wẹ sẹ. Ya lele wẹ. Wa lele. Ẹn. Lele wẹ khian. Imade! Imade! Ma! Imade! Uvbi o? Uvbi. Ọ ladian. Ọ ladian. Vbọ rrie? Ọ ma tama mwẹ eke ne irẹn rrie. Imade, mẹ ma kha mu vbe owa na wẹ, ne u ghẹ degbe gie uvbi ladian, ghẹ tu lele. Uvbi ikue ne ọ ma lele irẹn ladian, wẹ ne lele irẹn khian. Ọ wẹ ne u ghẹ lele irẹn khian, ọnii vbe ma wẹ, wẹ na mu ẹmwẹ ne irẹn ta sẹ, u na rhie ne imẹ ta fua. Ẹo, ẹo, na wo wẹ. Imose, imose, ọsẹ, ọkhọe, ọkhọe ma, ọkhọe. Nene ẹki. Ọ wa ba. Ee, koyọ. Gẹre. Wa kede. Ọdọ. Vbe odọ ye? Vbe odọ? Odọ. Uvbi. Odọ. Mẹ ma ka sẹ kha ne uwẹ wẹ, ne uwẹ degbe ladian vbe owa na, vbe te ọ ma lele wẹ. Ọ ma, do ba mwẹ wo owa. Uwẹ! Uwẹ! Ah! Vbene I ghẹ re, ya wẹ ke I ya ladian. Ya wẹ ya ladian. Ma i ghe emwi rhọkpa gha wẹ. Nẹ. Ovbi ogie nọ. Emwi gha sunu da ẹre vbo? Ovbi ogie nọ, emwi rhọkpa sunu da ẹre. Ovbi ogie ẹre nọ, emwi rhọkpa sunu da ẹre, gha mu ẹvbo nọ vberriọ. Vbe ẹvbo na ne ọ ma rẹn ye ovbi mwẹ rrọọ, a rhe miẹn ighẹ ọ ye vberriọ. Ne ọ ma rẹn ye ovbi mwẹ rrọọ, emwi rhọkpa sunu da ẹre. Wa tọ kpẹẹ ogie wa. Ẹ i vbe ya ma de yọ sẹ. Eni kherhe ọtẹn mwẹ ghẹ orhiọn ya wa rriọ mwẹ, ne imẹ ya wa ye zikiziki. Okay. Gu vbe guan, ẹ ọtẹn, ẹ ọtẹn mwẹ, ẹ ọtẹn ma. Ẹ wa mwẹ nọ vbe iyẹriẹ. Ọ wẹ vbene ne I tie ye ugie ọvbehe. Una, evba ọ ya mwẹ tie ye ugie ọvbehe. Ọ gha ugie ehan ne I ye tie ye vbe ukpo na kpa. Ẹre. Ẹre, ẹre, u vbe tie ugie ọvbehe. Ugie ọkpọkpọkpọkpọkpọ, emwi ọkpọkpọkpọkpọkpọ, I wa tie yọ. I tie yọ ikpokisẹn. Ọni ma sẹ. Ẹ i ya gba ya tie, ye ne okisẹn na ugbe. Ah, u ma sẹ ọnrẹn nian. I ya gbe nọ nian. A gha na wẹ ne I dẹgbe tie yọ vbe, ne ọ ya wẹ ogian. Ne ọ ya mwẹ tie yọ vbe ọtẹn, ekhue nọ mẹ ne owa. Ekhue nọ. Ekhue nọ kpọ wa lele, ọ ni sa gua. I ya tie ruẹ gie mẹ, na ko si ẹre gu. Ọ sẹ wo ma ko yọ, ọ yọ wa ekhue ne gbe, ọ yọ ifa ne owa. Ọ ya mu je. Kpọkpọkpọkpọkpọ. Ẹ o, ma de yọ gie o. Ẹ o, ma de rọ wẹ ẹse ne gie, ẹ o, ẹ o. Ọ wẹ. Ah. I ma ye na sọn ya. Ọ ba ni ka, ọ si wẹ ni ka o, ni ya. Ọ wọ gie wa, ọ wọ gie wa. Ala. da si ke ne I da wẹ ne I da ye, ne I da gha rrie odọ yeye, ene wa vbe rhie ọghe. A ma zẹ egbe guan, emwi ma kpẹ ya, ọ na kpẹ, ọ na kpẹ ma ni ma. I ma sẹ egbe ne I ka vbe winna ẹn, ne I ka ne iran rrie odọ yeye, mẹ miẹn vbe ogie. Odẹ ma vbe tun gie ba. Odẹ ma tun gie, ogie a. Ah, ọ na wọ ta gie ne ya gi ma fian. Ah, a wọ ogie. Ẹ vbe gba. Ẹwaẹn ni vbọ ye ẹre. Ọ ma de yọ. Iye egbe ba wẹ ye. Na sẹ egbe. Iye egbe ba wẹ yọ. Ẹ ma wa tọ gbọ. Iya gha wẹ. Osa ne u ghẹ gu mwẹ bi kẹlẹbẹ o. Ikẹlẹbẹ ghi ma mwẹ ọmọ. A gha ye usẹ na sẹ lele ọmọ o. Ọ ma ke na rhie ọmọ. Ọmọ ghi re, ma rhie ama re. Wẹ ghi kọka ne u ya rrọọ ẹre. U ghi kogi ne u ya rrọọ ọka. U gha ke ne ọ ma te u gha rrọọ ẹre o. Ọghe ta tu gha. Evba kọrọ vbe na gbọn. Evba kọrọ. U gha ke ne ọ ma te u gha rrọọ ẹre o. Ogie mwa tọ kpẹre. Mwẹ na sẹ ekẹn ọkpa. Ejọ. Ọ ye vbe kha ẹre na. Ogie mwa. Enikaro khian. Iran kha ẹre. Ogie mwa. Enikaro wẹ ne u sisa ne adesusu ya fẹfẹfẹ gbegbegbe ni rre ẹvbo na vbe obọ vbe obọ. Isa vbe. Ẹdẹ ne uwa sisa ni, enikaro wẹ ẹdẹrriọ ẹ nene okpia khan ladian ne ọ khan do yin obọ ye ẹmwẹ Uvbi ne egbe a na rran rẹn. Baba. Wa ghi viọ yi na. Ọsẹ o. Ọsẹ. Mama. Yes, yes. Ugiọvbe. Vbene u na ya vbe ugie ne u ka tie dẹdẹ, a vbe tie ẹre rre ẹvbo ne iran rre iran rrie evba ẹre. Iran da ye iran gba, iran rrie mwẹ. U ya tie mwẹ, baba, ikhuo mwẹ. Iran ya vbe gbe ne iran ya vbe gie mwẹ. Ikhuo mwẹ. U ghẹ ro mwẹ. Baba. I ghi ma ya viọ wẹ vbene u gha ye ẹre udi, enikaro ọkpa ghi nọ khian ghi zẹ ne a na do ya miẹn ọvbenian. Ma họn, ghẹ tie ikhuaro ghẹ ivbọsunu ne ima ru kẹ ya dee, ẹmwata nọ, ne u ghẹ tie ikhuaro ghe na hia. Ohẹn ne ọ khare wẹ, a wẹ, ne ohẹn, ọmwa emwi ne ọ miẹn ne ọ na wa wẹ. A ghi rẹn vbe ọ ghi a sunu uwa, a deghẹ a na mu ẹsẹ, a gha gele ruẹ. Ma? Baba, iran dee. Baba, iran dee. Ya ẹ vbe ọna nọ. Ma. Ẹ, emwi kpọlọkpọ ne ọ rhie mẹ. Ẹi khue, ẹi kalẹ. Ma họn, u mose, wẹ ma ye ẹvbo dee, deghẹ ọna ne ọ do sunu. Ọse, ma họn, ọse. Ọdọ na, emwi ne I gha mwẹ ru ni, ọna i je mwẹ. Avbe ne u gbe ra mwẹ vbe tie ugie, ọ wẹ ne igbama ya ni rre ẹvbo ima ne iran dee, ne iran do, ne iran da, ne ọ ho ne ọ rhie mwẹ vbọ, ne ọ ta, ne iran gba ẹvbo ye eva mu ni nọ. Iran rre, iran da, iran gba, iran rhie mwẹ, iran wẹ ne iran gie mwẹ vbe iyeke. Ọ ru ni egbe ne egbe vbe owẹ na yẹn. Ẹ ma gualọ ne ẹkpo mu mwẹ nẹ. Ẹki, emwi ne ọ yin wẹ, sokpan ọkpa nọ, vbene ọ na wẹ ehan egbe vbe tie na. Gie tie, a ghi rẹn de evba de ni ka ọnrẹn na rhie ọdẹ iwẹ ni. Ọdẹ rre, okpia rrọọ nọ khin, okpia rrọọ nọ rhiẹn rhie mwẹ. Iran rhie mwẹ, ghe vbene I gie na nian, do gba gha ọgbọ ne uwa rhie. Ẹghẹ vbe ru ye, kevbe ka obọ yẹn, kevbe Osanobua ne ọ ya obọ yẹn. Uhun, gie tie. Ugie iran vbe do gie mwẹ, iran rre, iran rhie evba, iran da, iran do gha gie mwẹ. Iran gie mwẹ. Wẹ gie ka tie. Gie ra tie. Iran gie mwẹ, iran gie. Ẹ i gha guan vbe lọ ni sẹ. Mọ i gha mu wẹ na. Gie tie. Lare, lare, lare. Wa si rhie na yi. Ma rẹn wa. Ma rẹn. Emọ ni hẹn. Enogie khian werriegbe ku ne ovbi ẹre kẹlẹbẹ ni. Wa la tama wẹ. Iran vbe Enogie vbe ọvbokhan. Wẹ na wa miẹn wẹ Enogie, ọ nọ sa mẹ ye okhuo ẹre. Mẹ na miẹn wẹ okhuo ẹre sẹtin ra mẹ. Hey! Ọtẹn mwẹ, I ma miẹn sẹ o. Wa la. Eh? Ya i kpa ye owa rre na ne uwa o. Ọmọ ne ọ ma ma, a ya sinmwi. Igho na wa mu mẹ ne I wa ya ma. Lare, ẹvbo ima na, ne a i wa ye vbọ na, a i miẹn ẹmwẹ ọkpa ne a khian ru vbọ. Ogieva mwẹ. Ẹdẹ owẹ emwi ne a ma i miẹn, a ma i khian sẹ evba. Ẹmwata ne u wẹnmwẹ. A gha wẹ ne a dobọ ta na do ghẹ ẹre. Ne Enogie ya ye ovbi ẹre ya rinmwian okpia khian na, ẹ i wa ya mẹ vbe ọghọ ẹre. A gha wẹ ne a tae, do okpia ne ọ i rre ẹvbo na ne ọ khian rhie ovbi izẹ evba mwẹ. Ẹrọ nian, a wa ya mẹ ọghọ ẹre, na wẹ rẹn na ye vbe ẹvbo na. Lare, ikẹlẹ bakha na, ọmọ okhuo ni ne Enogie. Ah, ma rre nẹ. A rre, ọghe ne wa ta, mẹ a rriọ ni sokpan, ẹ ta khian kpin mẹ, ẹ ta khian kpin mẹ ye ẹgbẹ. A wa ya nu mwẹ nẹ. Wa mu igho yọ, Enogie khian vbe mu igho nuẹn nua. Iran ghe de, iran ya ghe okhuo de vberriọ. Mudia, wa nene zẹ Kenya wẹ. Usẹ na zẹ Kenya. Ne I du ẹkpo yan wẹ rhunmwuda vbene uwẹ ghe ne ọ kporhu khin. Shẹ! Ogie mwa na tọ kpẹẹ. Ẹdẹ ne egbe gha rran vbe, ẹdẹ ne okpia gha rre. Ọmwa ne ọ rhie iyeke emwi ya fe ne ọ wa sunu na, efa i la egbe, ukamuka i la egbe. Enikaro i do ya khian balazu ya miẹn owa. Iran vbe okpia re, iran vbe okhuo re, ne a gha na wa ru mwẹ emwi ne a ru mwẹ re na. Uvbi ne ovbi mwẹ Ẹki, ọmọ ne ọ mose fo, okhuo egbe sẹsẹsẹ, ugbọngbọn, ọ khama ni ya yo. Gha ru mwẹ ọna, Enikaro, vbe a na ba ẹko yi? Vbe ọ sunu na? De ọmwa ne I ru khọ ne ima ya khian gua sunu ghe mwẹ? Wẹ khian miẹn ẹmwẹ odẹdẹ. Ogieva mwẹ gia do rrie owa, enu hia wa ladian vbe owa ma, usun ọkpa vbe la eva yan mu okhuo nẹ, gia do gha rrie owa. U gha lele ma wa, gia rrie owa. Ya vbe miẹn miẹn ekhue. Hẹn? Efa ne I gha lẹ na, ne I gha lẹ na. Hẹn? Ugie na, I wa yan rẹn tie ẹre dandandan, I khare sẹrriọ na wẹ I ru. I na wẹ I ru. Wẹ a kpe mwẹ yọ, wẹ I ma ru ẹsalẹbẹn, ima ma ro, a ru ẹre nẹ nian, vbe ọ kẹre na, ẹ miẹn te na vbe ya kevbe ladian banban. Ẹvbo ma gbe yọ mwẹ egbe, a ma gbe yọ mwẹ egbe ra? Dọvbe ne uwẹ ke ta? Dọvbe ne uwẹ ke ta? Wẹ wẹ ru, a ru nẹ. Emiẹn tẹ mwẹ la ẹre nẹ. Efa lare nẹ. Emiẹkue. Ena rhọkpa i ghi ọre ghe ne u do na. Ugie hia ne u gha wẹ na do, u ghi ma ku miẹn ọdọ. A do ẹre ohẹn, a do ẹre ogieva, a do ẹre ogia, ogienẹ, ogisẹn. U na wẹ na ye vbe do ne ogihan, I na te gbe ikhan ye evba, wẹ iran ru. A ye ruẹ nian, eke ne a gba ghẹn, ẹ ra ghẹn ye. Ovbi mwẹ tọ ye rre owa. Adesẹ rhọkpa ra ma rre do rhie. Unu ni ka ogie, ẹ i tota. Ẹdọ! Ẹguọn gberra wa. Vberriọ, unu wẹn sẹ fa yera yera. Uwa ya sẹ fa yọ. Erriọ nọ. Ye, ye enikaro, uhunmwu enikaro gie, ẹ i tota. Lahọ. Ẹ o, ọnọre. Orhunmwuda ne ọ wẹ gualọ ise gha nẹ wẹ ne ọ gha khian wẹ ta vbe robọ. Vbe ọ ma ta vbe obọ ne ọ gha khian. Ọ miẹn mwẹ, ẹ yọ miẹn mwẹ ba. Ẹ, wẹ ma mẹ wẹ ta vbe robọ ne ọ gha khian. Wa rẹn da ye obọ yi, uwẹ obọ yi, ọ ma ni, a rhie evba. Rhie gha dee. Rhie gha dee ghẹ. Okay, ma. Wẹ wo, ọnii ẹmwẹ unu gie. Mẹ nọ, lare, wẹ sẹ. Lahọ, ukpa ghi mi la. Ọ ma ta ẹre, ọ wẹ ẹvbo, mẹ ma na ya miẹn wẹ ẹghẹ ne I ya fẹ de yọ. Ọ wẹ ẹvbo. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Ewu ta vbe ru wa ya vbe, wa du, wa du na nẹ. Awẹ wo ri kunu e gbọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹmwẹ uvbi, ẹ ọ ya mwẹ rre. Ogie mwa tọ kpẹre. I wẹ ẹmwẹ uvbi, I ho ne I rhie ẹre zẹ vbe amwẹ. Ẹko mwẹ, ẹko! Uvbi. Ẹko! Wa, Ivie. Baba. Ẹ wẹ. Ghọmọ. Ghọmọ, Ivie. Ẹ ki ne mwẹ. Ẹ ki ne mwẹ. Ẹ ki ne. Yaka, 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 yaka. Yaka, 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 owe. Ọdẹrẹ! Look, yaka, yaka, yaka. Mo ru wẹ, mẹ do, mo ru wẹ. Emwi ya fẹ ne Sudan vbe nọ, mo wa ru wẹ. Mẹ ne ọ dobọ ru wẹ, ru wẹ. Ayi wẹ! Ya, mo Ina kue, mọ si mọ kue. Mọ vbe si ẹwẹdẹwẹdẹ miẹn ọdọ. Mọ ru wẹ. La ya bọ vbe la. Emwi ne ọ ya vbe ya wẹ, rhunmwuda ẹzọ ma gha mwẹ, u ma gha mwẹ mu ẹmwẹ. Wẹ ya gbe vbe Africa wẹ. Dobọ, ne I ke khama ruẹ wẹ ne u sẹ obọ vbe okọ wẹ na. U ma họn, u ma họn. Ọna ọ sẹ ne ọ na mwẹ ọmọ vbe avbe na. Ọna si ẹe, ọna Dobọ ne I na mwẹ ọmọ vbe avbe. Ogie mwa, ẹghẹ ọtẹn na ma mwẹ rhie, vbe mẹ da ne uwẹ sẹ, Dobọ, ọna si ẹe, ne I na mwẹ ọmọ vbe avbe. Ọma. Eni ya sẹ ya wẹ na do kan ya, na wẹ na do wa wẹ kan ya, ọ ya wẹ gha wẹ, ya vbe wẹ, ne wẹ ọmọ ọkpa do wẹ na wẹ, ẹgbẹ ye, ẹmi odo mi kina wẹ ọkpa do ni vbe ye. Ọ ya vbe wẹ, ọ ya vbe wẹ, ọ ya vbe wẹ. Ẹnekaro ebueku. Ẹnekaro ebueku. Ẹn? Kẹdẹ ne ọ gha miẹn. Wẹ oyi. Ye ladian mwa. Ogie mwa tọ kpẹre. Ye ladian mwa. Ivie ni ya fẹ miẹn re. Miẹn re viọ ye wa. Ladian. La. Ye ladian o. Ọmọ náà bí. Laro. Abẹ́rẹ́ gbé ní abẹ́ nọ ye. Abẹ́rẹ́ gbé ní abẹ́ nọ ye. Abẹ́rẹ́ gbé ní abẹ́ nọ ye. Ere ghọghọ ye, ghọghọ ni mẹ ye. Ghọghọ ma ye. Ghọghọ ye, ghọghọ ni mẹ ye. Ghọghọ ma ye. Ghọghọ ye, ghọghọ ni ma ye. Ghọghọ ma ye. Uwẹ se, uwẹ se. Enikaro ghẹ vbiẹ.